Nec'het on evit an Ankou. Michañs 'vo ket trapet ganto. Mais Kerniel zo ganeoc'h? Ha! Kerniel, n'int ket. En steud astenn ar wirionez lieskementet din. Ah! Bon. Degemer mat e ti New Leaf, Life. New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar beurbadelezh war an douar. Dibabit New Life! Ar beurbadelezh, trugarez, met peadra 'm eus dija. Koc'h, emañ zo koñ. Komprenet ho peus? Marvet oc'h! N'hall ket bezañ. Peurbadel on dija. Peurbadel? E Plouledan? D'ober petra? Amzer din d'ar genañ, a-benn pevar c'hant vin gouest da vont da drevadenniñ ar blanedenn Meurzh. Waouh Oh, bez zo tud deus Plouledan a zaio da aloubiñ Meurzh! Ya, me, Curtis le melezour. Ha kelaouet eo bet ar Veurzhianiz? Ar Veurzhianiz? Bon, kompren a ran 'vefe lod o defe c'hoant kuitaat Plouledan. Met Perak pas mont da Vontroulez pe da Gareiz petra man Da per? O ene vo gwerzhet deomp. Ma, ma fer? O ene! Ma gwerzhomp talvezout a ran dra bennak? Oh ya! Ma 'mije gouvet me gwad pell zo dija, gant plijadur anat deoc'h. Bon, graet ar marc'had neuze, dalit! Oh, oh yeah baby, kemese! Oh, ur profig digemer en New Life 'vit an New Lifers! Un amskeledenn mont van da brenañ. Bon, gall a rit diskenn. Mamm skeledenn, mais ici. Oh, c'hwi hag an Ankou, mann bet atav? Pe kuzhet mat, petamant eo marvet. Pa soñjan e oa amañ dres. Tapout anezhañ ne fe gellet ober. Ya, et d'ar mare-se 'maomp ket urzh da lakaat arz warnañ. Met lavar deomp 'ta, Brigitte, Te anvez mat an tasmañchoù dindan guzh, n'eo ket gwir? Un tasmant out, evelto. Hag an Ankou, petra 'na kontet dit pa 'na staliet ac'hanout amañ? Tra bet! War-bouez ar mod da implijout ar buzer hag an tasmanchoù dindan guzh aze. Ba, d'ar poent-se, me, oan ket amañ, Nicole 'nie a anavez anezho. Gwir eo. Te ivez zo dindan guzh. Ret eo dit gwerzhañ da ene. Mat eo, Baudouin, mat eo. Lez da vont. Sotoc'h c'hoazh e teufe-hi da vezañ mod-all. Neuze, Brigitte, 'po ket 'met goulenn gant ar re nevez marvet hag eo dije gwelet an tasmañchoù pe an Ankou. Ar re nevez marvet? Ma welfer e peseurt stad e tegouezhont. Deus ar c'hiz en em lac'hañ er mare-mañ. Ah ya. Ba, neuze e lavarit an emlac'hidi-se e vint lakaet da spierien ganeomp. Hmm? Ne vo ket tu dezho mont war le keit ha ma ne vo ket bet paket an Ankou. Ma, akord, ma karit, met an emlazhidi n'int ket mennet mennet kwa. N'int ket mennet mennet kwa. Mennet a-walc'h 'vit en em lazhañ. Ya. Dit d'en em zimerdiñ, hmm? Arabat dit disoñjal e labourez evidomp bremañ. Ya, ba, ober a raio muioc'h a labour, memestra, n'hallin ket ober tout va-unan. Putain c'hast! Pebezh burokrat! Vel pa ne vijes ket oc'h abuziñ da amzer o flapañ gant an holl. Re wir, n'eo ket ni a raio da labour, Yann-Tao. Ha diwall mat, Brigitte. Bet soñj n'out ket met un tasmant dindan guzh. Allez, Baudouin, loc'het omp. Yeah. Diwall. Nicole Digarezit intron ma tiren kan ac'hanoc'h, Cindy Krogennek. Ret eo din distreiñ. Degemer mat e ti New Leaf, Life, New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar beurvadelezh war an douar. Dibabit New Life! Dreist! Burzhudus! Bez' e c'hellin kenderc'hel gant ar challenge? Ar beta, ar beta? Ba ya, ar challenge paeron porc'hell evit ar par filierenn. Bemdez drebiñ ur c'hilo kig-moc'h ur miz-pad. Me an hini zo trec'h evit poent e Plouledan. Oh, daou lur kig bemdez. Peadra zo da devat, ket? Eo, hag e ra. Ha pa 'z aio ar maout ganin e c'hounezin va fouez e stumm kig-moc'h bep miz e-pad dek vloaz. Oh. Neuze, Seul devor e vin, seul vui e c'hellin drebiñ. Ya. Hag a-benn miz e vo ar challenge paeron polez. Wow, ba kalon d'ho poued, ha? Allez, ur profit degemer. A zou. Wow! Dek vloaz! Va fouezh e kig-moc'h? Interesant eo. Ma tra lakain ma anv.